Hello, hoy les quiero enseñar, apenas lo estoy estrenando, pero es un detallito que me compró mi mami. Ayer mi familia se fue de viaje, yo no pude ir porque tengo mucha tarea de la universidad, pero me trajo así, vean, es un espejito, este súper cute. A ver, les hago un close. Uh, Está súper cute y mi mamá me lo compró de un ojo turco, así de que protección. Entonces, ahí están ustedes. Hola, estoy muy feliz.